Thuṭhentu bungthum a tangmi miphun dang pawl Kanaan ram sung i ral a do hrih lomi Israel mi pawl hniksaknak ah hi ram sungah Bawipa in miphun dang malte a tanter. Israel mi pawl hrekkhat raldo hi ziangvek a si ti a thei hrih lo pawl in raldo an zirnak le an theihnak dingah a tanter hrimmi an si. Kanaan ram sungah a tangmi pawl cu Filistin khuapi panga an zate in Kanaan mi, Sidon mi le Baal Hermon tlang ihsin Hamah tlang kawn tiang Lebanon tlang i a ummi Hiv mi pawl an si. Bawipa in an pupa pawl hnenah Moses hmangin a thupek kha Israel mi pawl i an thlun le thlun lo theihhliahnak ah cuih miphun dang pawl cu a umtel hrim a si. Curuangah Israel mi pawl cun Kanaan mi, Hit mi, Amor mi, Periz mi, Hiv mi le Jebus mi pawl lakah umhmun an khuar i an um. Nupi pasal ah nei aw in an khuazing tla an biak ve. Othniel Israel mi pawl in Bawipa an Pathian cu an hngilh. Bawipa i duh lomi an tuah. An sual i Baal khuazing le Asherah khuazing pawl an biak. Curuangah Israel mi parah Bawipa i thinhengnak cu meisa bangin a alh i Mesopotamia siangpahrang Cushan Rishathaim a nehter. Cuticun Israel mi pawl in Mesopotamia siangpahrang cu kum riat sung an rian. Cule Israel mi pawl cu Bawipa i hnenah an ai hram i Bawipa in anmah luatter dingah mi pakhat a thlah. Cu pa cu Kaleb i naupa, Kenaz i fapa Othniel a si. Othniel cu Bawipa i thlarau in a umpi i Israel pawl hotu ah a cang. Othniel cu raldo in a feh i Bawipa in a hnenah Mesopotamia siangpahrang va nehnak a pek. Israel ram cu kum 40 sung ral a dai. Cule Kenaz i fapa Othniel cu a thi. Ehud Israel mi cu Bawipa i hmaiah an sual lala. Curuangah Moab siangpahrang Eglon cu Bawipa in Israel hnakin a cakter. Cule Eglon cun Ammon mi le Amalek mi pawl a sawm i Israel mi pawl an neh i Ungkung khuapi an timi Jerikho khua an lak. Israel mi pawl in Moab siangpahrang Eglon cu kum 18 sung an rian. Cule Israel mi pawl cu Bawipa i hnenah an au i anmah luatter dingah mi pakhat a thlah. Amah cu Benjamin hrinsung ihsin Gera i fapa ketlakpa Ehud a si. Cutikah Israel mi pawl in an siah pekmi thawn Ehud cu Moab siangpahrang Eglon hnenah cun an thlah. Ehud cun kaphnih hriam ralnam pakhat dong khat sau amah i hrangah a tuah i a vorhlam sir a angki fual sungah a ṭemchih. Cuticun an siah cu Ehud in Eglon a va pek. Eglon cu mi thau zet a si. Ehud in a pek ṭheh hnuah sia a phortu pawl cu a tlunter. Asinain amah cu Gilgal i an phunmi lungṭek ihsin a kir sal i, Maw siangpahrang thuthup sim ding pakhat ka lo nei a si, a ti. Cutikah siangpahrang bawipa in a sal pawl hnenah, Midang cu suak thluh u, tiah thu a pek. A ti bantukin an suak thluh. Cutiin siangpahrang bawipa cu amahte lawng a dai zetmi a inn tlun colhnak khaan i a um lai ah Ehud cu a hnenah a feh i, Na hrangah Pathian hnen ihsin thu pakhat ka rak keng a si, tiah a ti. Cule siangpahrang bawipa cu a ding. A din laifang ah Ehud cun a vorhlam sir i a thuhmi nam cu a kehlam kut in a vun zuk i siangpahrang bawipa i thin hna ah a sun. A nam cu a pil thluh, a hlok tiangin a pil i a dunglam ah a tlangsuak. Cule Ehud in a phawi nawn lo ruangah a nam cu a thau in a khuh thluh. Ehud cu lengah a suak i sangka pawl cu a hren ṭhe in a tlansan. Siangpahrang bawipa i hnen-um pawl an ra i sangka pawl hren thluhmi an hmuh tikah siangpahrang bawipa cu inn sungah pawng a thawh lai a si pei tiah an ruat. Reipi an hngah nain sangka cu a ong dah lo. Curuangah tawhfung an lak i sangka cu an ong. Cutikah an bawipa cu zelpar ah a thi in an hmu. Hnen-um pawl in an bawipa an hngak sungah Ehud cu a rak tlan hlo. Khermi lungphun a len i Seirah ah a tlan. Seirah a va thlen tikah Israel mi Efraim tlangpar ah Israel mi pawl cu ral tho dingin Ehud in tucangki a phaw ciamco. A cuih tlang ihsin amah rori in a hruai. I thlun uh, Bawipa Pathian in nan ral Moab mi pawl i tlun ah nehnak a lo pek zo a si, tiah a ti. Cule Israel mi pawl cun an vun thlun ciamco i Moab mi pawl Jordan tiva an tan zik zongah an va kaih thluh. Mi pakhat hmanh Jordan tiva an tan manh lo. Cuih ṭum ah a cak zetmi Moab ralkap 10,000 tluk an that, zohhmanh an luat lo. Cuih ni ah cun Israel mi pawl in Moab mi pawl cu an neh. Cun Israel ram ah kum 80 sung daihnak a um. Shamgar. Ehud hnuah an hotu cu Anak i fapa Shamgar a si. Shamgar in Filistin mi 600 cawvuaknak fungzum in a vuak that thluh. Anih khal Israel mi run suaktu a si.